Государственный флаг Республики Абхазия, знамя Министерства обороны внести. Абас иалагеит аныҳәатә еилатәара. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылоу атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, аибашьра ианалага Аԥсны аҵеицәа хацәнмырха рыԥсадгьыл ахьчара ишазгылаз. Иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи наунагӡа ихьӡ адҳәалоуп Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба. Уи иус иациҵеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Аныҳәатә еилатәара иалахәыз Аԥсны анапхгаҩцәеи аибашьраан иҭахази минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны атәылауаа, асасцәа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит ари аныҳәа ду. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ, аизҳара ицқьазааит шәыжәҩан, ныҳәамш аиааира амш шәыгымзааит. Иааигәахо аиааира амш аруаа ирыдиныҳәалеит Аԥсны афырхаҵа Мираб Кьышьмариа. Иара иазгәеиҭеит аиааира аагара шымариамыз. Мрагыларатәи мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит 2500-ҩык инарыцны афырхацәа гәымшәақәа. Ҳәарада, урҭ рыбжьара иҟан хатә гәаԥхарала еибашьра иааз Нхыҵынтәи ҳашьцәа. Мираб Кьышьмариа аруаа ирзеиӷьасшьеит аманшәалара, аҭынч ԥсҭазаара. Иҳәеит, ҳаԥхьаҟагьы атәылахьчара аминистрра аҳәынҭқарра аинтересқәа рыхьчара ишазыхиоу. Ҳхамышҭыроуп аҷкәынцәа иҭахақәаз. Шәабацәа, шәуацәа, шәашьцәа, абри атәоуп аветеранцәа, пату рықәҵалатәуп, ирыхәаԥшлатәуп. Рџьабаалоуп иахьа абра ҳахьыҩноугьы, абри иахьакәызаалакгьы, ҳахьныҟәогьы, абри аветеранцәа џьабаа збаз роуп. Са даҽазнык исҳәоит, иаҳхамышҭыроуп абарҭ аҷкәынцәа абра итәақәоу, хықәгәыԥхарала иааны еибашьыз, иҭахақәаз, Гагроума, иахьакәызаалак Аԥсынтәыла, Гагра зысҳәо аԥхьатәи аоперациа абра агәышьҭыхга аиааира, абарҭ аҷкәынцәа ашьха ихысны, уи даараӡа ицәгьоуп. Иаҳхамышҭыроуп, пату рықәаҳҵалароуп, ҳрыгәҭамсроуп. Иахьакәызаалакгьы аԥхьа игылазароуп. Иахьатәи ицо амшқәагьы жәбоит, уахьтәи аган иоуа, аха агәкаҳәа акы ааӡам. Иара убас аныҳәатә еилатәараҟны иқәгылеит еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы атәылахьчара аминистрраҿы аус зухьаз, хатә гәаԥхарала еибашьра иааз аветеранцәа. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы аибашьра аветеранцәа иранашьан амедалқәа. Иара убас атәылахьчара аминистр идҵала зҽалызкааз афицарцәа чынла ишьҭыхын, зырратә уалԥшьа анагӡараҟны иҿырԥшыгоу иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.